Bangladesh Myanmar border issue নিয়ে, আরসা আরএসও নিয়ে কথা বলেছে, আমি কিন্তু করিডোর শব্দটা একবারও বলিনি। বলেছি আমি আপনাদেরকে? Because that is a separate issue. Corridor is a separate issue. এটার সাথে বর্ডারের আরসা এবং আরএসও যে মুভমেন্ট, তাদের যে অস্ত্র নিয়ে এখানে চলাচল, এটার সাথে কোনো সম্পৃক্ততা নেই। সো Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 28 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Rohingyar hóbor loiyóre, ar kessú Bangladecór uggúa hókumotor manúic onorá thaithelor mazé deikkó, uggúa militeri, yó uggúaye kessú hotá hoiyé Rohingyar babote ar Bangladecór hókumotor babote. Yián nanor babote kessú hotá hoiyúm onorár muúntun, ar yiánor mazé ki hoitó saádde yián nano onorár muúntun buzái diyúm. Arkanor mazé añára Rohingyare Mog terrorist zinnín asé, Mog bagi, iíne bicí zulúm gorér, ar zinnín Arkanor bútore Rohingya ókkol asé, iín bicí duk fadde, gaa fesara loiyóre, iínor babote kessú onorár muúntu hotá hoiyúm. Ar añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun kessú hotá hoiyé dé onorá fúinno, añárar Cék Burhán sábe. Toi iínor babote kessú hotá hoiyúm, añárattún ki gorá foribó hoódde yiánor uore. Acá gorídde onorá fottí ezzone aziya bídiyo fúra foijjonto fúniba buli. Aññí age cúru gorí félai, Bangladecór tulote cúru gorí. Bangladecór mazé onoráre zenan thaithelor mazé aññí bídiyo deháiyi, ekkán intaviu dil uggúa bídiyo, uggúa militeri zennín cínabahini buli hoó Bangladecór, yó uggúaye agottún ki hoitó saádde, Rohingyar babote ki hoiyé, ar Bangladecór hókumotor babote ki hoiyé de yián ekkána gorí añára fúni félai. Fúni baade aññí kessú hotá hoiyúm, onorá nobuzó de ítararé buzó fán gorí kessú buzái diyúm, onorá ekkána gorí age fúni só. এক লাইনে যদি উত্তর দিতে চাই, অবশ্যই আমরা কম্প্রোমাইজ করিনি বর্ডার, এবং যতক্ষণ পর্যন্ত আমাদের গায়ে বিন্দুমাত্র শক্তি থাকবে, we'll never compromise that. This is our country and we'll protect it at any cost. এটা আপনার দেশ, এটা আমার দেশ। এই দেশের সার্বভৌমত্ব বিনষ্ট হতে পারে কোনো একটা সম্প্রদায়ের মাধ্যমে, এটা কখনোই হবে না। এটুকু আপনার উত্তর বলতে পারি। আর যদি আরেকটু গভীরে যাই যে আরসা অস্ত্র নিয়ে আসছে, মুভমেন্ট করছে, সে ব্যাপারে অবস্থান কি? দেখুন, বাংলাদেশ মিয়ানমার বর্ডার একটা অত্যন্ত জটিল পরিস্থিতির মুখে আছে এখন। এখানে কোনো মিয়ানমারের যে সরকার, যেটা আমরা বলি, যেটা তাদের, সেই সরকারের অস্তিত্ব বিলীনের পথে। Arakan army Rakhine স্টেটটা অলমোস্ট দখল করে নিয়েছে, 85 থেকে 90 ভাগ দখল করে নিয়েছে, কিছু জায়গা বাদে। সো এখানে, এবং আরাকান আর্মিও তো একটা অথরাইজড সংগঠন নয়। সো এই জায়গাটাতে না আছে কোনো সরকারের অস্তিত্ব সেভাবে, না আছে আরাকান আর্মিকে স্বীকৃতি দেওয়ার মতো কোনো একটা অবস্থা। So all together এই মুহূর্তে বাংলাদেশ মিয়ানমারের যে বর্ডার পরিস্থিতি, নিঃসন্দেহে এটা যে কোনো সময়ের তুলনায় সংবেদনশীল। তো সেক্ষেত্রে এই ধরনের কিছু আর্মড গ্রুপের মুভমেন্ট হওয়াটা অস্বাভাবিক কিছু নয়, বাট তার মানে এই নয় যে এটাকে আমরা স্বীকৃতি দিব বা এটাকে আমরা দেখেও না দেখার ভান করব বা এটার ব্যাপারে আমরা পদক্ষেপ গ্রহণ করব না। এই ধরনের ভোলাটাইল একটা পরিস্থিতি, এরকম মুভমেন্ট হতেই পারে, বাট আপনাদেরকে আশ্বস্ত করতে চাই, বিজিবি প্রাথমিকভাবে এবং definitely supported by army, আমরা প্রচণ্ডভাবে এই বর্ডারের ব্যাপারে নজর রাখছি এবং এখানে যেন পরিস্থিতি এমন সৃষ্টি না হয় যেটা সার্বভৌমত্ব বিঘ্নিত করতে পারে। আমরা ওয়াকিবহাল আছি, কাজ করছি। আমরা প্রতিনিয়তই সরকারের সাথেই কাজ করছি, সরকারের নির্দেশনা মেনেই কাজ করছি। Not to record, এটুকু বলতে পারি যে আমরা যখন আমাদের পরিবারের মধ্যে অবস্থান করি, informal, this informal part, আমাদের পরিবারের ভাই বোন, বাবা মার সঙ্গে কখনো আমাদের ভুল বোঝাবুঝি হয়, কথার মতপার্থক্য হতেই পারে বিভিন্ন সময়, আবার এটা মিটে যায়। This is a family. So দেশ চালাতে গিয়ে বিভিন্ন স্টেক হোল্ডাররা বিভিন্ন সময় কথা বলেন, কথা বলতে পারেন। এইটা নিয়ে এত, মানে, আমরা যেইভাবে চিন্তা করছি, সরকারের সাথে সেনাবাহিনীর বিশাল মতপার্থক্য হয়েছে, বিভেদ হয়েছে, যেটা দেখছি মিডিয়াতে, let us not interpret in this manner. এরকম আসলেই কিছু হয়নি। সরকার এবং সেনাবাহিনী খুব সুন্দরভাবে একে অপরের সহযোগিতায় কাজ করছে। সো এটা নিয়ে মিসইন্টারপ্রেট করার কোনো সুযোগ নেই। করিডোর ইস্যুটা অত্যন্ত স্পর্শকাতর, এটা নিয়ে বিভিন্ন রকম কথা হয়েছে। Not to misinterpret, আমি যখন বাংলাদেশ Myanmar border issue নিয়ে, আরসা আরএসও নিয়ে কথা বলেছি, আমি কিন্তু করিডোর শব্দটা একবারও বলিনি। বলেছি আমি আপনাদেরকে, because that is a separate issue. Corridor is a separate issue. এটার সাথে বর্ডারের আরসা এবং আরএসও যে মুভমেন্ট, তাদের যে অস্ত্র নিয়ে এখানে চলাচল, এটার সাথে কোনো সম্পৃক্ততা নেই। সো আমি যদি সামারি করি, এটুকু বলবো যে let us think very simple. অনেক কমপ্লিকেটেড না চিন্তা করে আমরা যেন এটাকে এমনভাবে না দেখি যে সরকার, সেনাবাহিনী ভিন্ন ভিন্ন চিন্তা করছে বা একে অপরের বিপরীতে দাঁড়িয়ে আছে। এটা কখনোই নয়। সংস্কার সেনাবাহিনী একই সাথে কাজ করছে এবং ভবিষ্যতেও আমরা আরও সুন্দরভাবে কাজ করে যাব বলে দৃঢ়ভাবে বিশ্বাস করি। Ji, ji, mor báiyain, onora fúni faijjó, e sinabahini militari uwá ki hoitó saádde. ARSA, RSO ar Mog bagir babote yó hotá hoilé, ar Bangladecór hókumot loiyóre zennúa e militari loiyóre, sinabahini loiyóre tará uggúa torar soler buli hoór, íbar babote ki hoiyé? E uggúa hotá barí gorí hoilé yó, hotá iín añáráttu bicí thani buzá foribó. Ar hoódde híin ki hotá sóiyi náki sóiyi noó, yiáno añáráttu buzí luwa foribó. Aññí hoitó lagiyúm de, foóila lombor mazé e uggúa hoitó saádde, zeno Arkan Armi hoiyóre Mog bagi asé, etará 80-90 percent foijjonto Arkanottú dohól gorí felaiyé, kessú zaga baade argún beggún tarár. Toóu añára tarár loiyóre sáf bak gorí nofarír kiyá, tará ekkán decítta noó, tará uggúa bagi, tará uggúa dhahañthi gorí loiyé dé dec, hétalla tarár loi añára sórasóri bábe kessú gorí nofarír. Toóu tará kessú goillé dekíle yó nodekáman gorí tákiyum. Kessú goríbar nái. Kessú nogoijjúm eéne noó. Tará zodi ke añáráre kessú goillé añára nizam mara tákiyum eéne noó, añára kessú goijjúm mogor ohónor mazé añára nodekáman gorí tákiyum. Zendilla ARSA, RSO hátiyar loi loi Bangladecór bordaror mazé gúre añára mogor nodekáman gorí táki. Hotá yián ki sóiyi? Noó. Ín bekkún sóiyi noó. Aññí hoóidde. Kiyá? Tará zodi ke ARSA, RSO zodi ke héinla thoól edde kessú nodekáman gorí táker, kessú hoói nofarfán gorí táker héen hoilé, ziyólor mazé 2700 uore Ruáingar ARSAr fuain ókkol asé dé híin hoó. RSOr fuain hozon asé ziyólot? Ók, RSOr fuain asé. Toi Mog bagir fuain hozon asé? Zene Arkan Armi yó átiyar loi loi gúre dé tará nodekáman gorí táke. Arkan Armi Bangladecór mazé ziyólot hozon asé? Ruáinga hozon asé? Yiáno báfi saá foribó añáráttu. Ó mor Ruáinga zati ókkol, e uggúaye aró boóut dhoilla hotá saár, mani ítarar ehón Bangladecór mazé ne hórtal solér, iínor babote hotá hoiyé híkka nozai. Añára Ruáingar gánor uore así aññí issue. Añára Ruáingarer babote ziyán hotá hoiyé, híyan belkúl noó. Tóile arekkán uán buzí faribá. Tará de asé Arkan Armire bol diyóre hodún ham gorá badde, híin tará gorá badde dekíle yó nodekáman gorí tákedde, híin tará tákedde. Nodekáman gorí tákedde noó héen hoilé honó noóibo. Añára dekídde, tará Arkan Armi añáráre zulúm goillé yó, Arkan Armi héçe Bangladecóttu hátiyar lizailé yó, Arkan Armiye ziín lage híin lizailé yó, tará nodekáman gorí tákedde híba Arkan Armi, añára Ruáinga, ARSA, RSO iín noó. Iínoré dekíle be lora lora dórer. Acá gorídde Ruáinga zati ókkol onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón onoráre Arkanor hálotor babote kessú hotá hoiyúm. Arkanor mazé, Mongdur mazé, ar Ratidongor mazé, Butidongor mazé zennéni Ruáinga ókkol asé, etará bicí dukkór mazé asé dé asé, hána lói bicí dukkót, baade yó zennín bicí mojburor mazé asé Mog zati ar Sammo zati, Bouddo dormo manadé zati, iín beggúnoré Ratidongottú óite, Mongduttú óite tará Butidong tounor mazé lizargói Mog bagi. Butidong tounor mazé lizai tará Ruáinga ókkolor zagar mazé taráre der górbari, Ruáingar górottu Ruáingare niyala di, Mogore, Sammore, Murungore der. Ruáinga ókkol beggín besára betor gorí felaiyé dé yiánor thaimor mazé yó e Ruáinga ókkol gaa fesara hodún loi, doot loiyóre, hás gorí e tinnán townor mazé zennín Ruáingga ókkol asé, Mondu, Butidong, Ratidong, iínor mazé doot gá loiyóre bicí duk far, hás gorí taráttun elacor bicí zorurot óiye. Aññí yar age ebbar hoilam gá biyaramor dabar babote, yá yó onoráre añár Ruáingga elómdar báiyaindóre, ekthibis goródde báiyaindóre aññí aros gorídde, Arkanor e tinnán townor mazé zennín Ruáingga ókkol 1.5 lak hañsahasí Ruáingga asé, 2 lak hañsahasí asé, e Ruáingga iín gá feñsara loiyóre bicí duk far. Onorá ze honó UNHCR or torfóttu ók, NGO r torfóttu ók, elac dhaktahánar zu gorí diba bóli añára acá gorír. Acá gorídde onorá fottí ekzon báiyainde, hás gorí Arkanor bútore Ruáingga ókkol asé dé iínolla bába sinta goríba bóli. Ehón onoráre Arakan Rohingya Salvation Armyr babote kessú hotá hoiyúm. Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Sheikh Burhan sábe 26 tarikór mazé zennán VDP lamaiyé, yián 27 tarikór mazé lamai dil, onorá fura Ruáingga zati deikkó. Fottí news gorí ókkole hotá yiánor babote hotá hoiyé. Aññí yó hoiyí, ehón onorár muúntun ar kessú hotá baki táigiyé dé iín hoó foredde ki bóli hoilé, añárár Sheikh Burhan sábe hoóilde 20,000ttún 25,000 fuain tendinor maçót asé. Eén óile tarálla añáráttu yá ki báfa foredde eén hoilé, ek lombóror mazé tará bát háibou dé, iínor uzu añára báfi. Ó mor Ruáingga zati ókkol, decór baár kúle ar bútore zedún Ruáingga zati añár abas fúnor, onoráre aññí hoiyúm dé, bec nodóriyoum, 25,000 dóri manúic, kúla hál meli 25,000 dóri manúic. Añárár militari ókkol, fous ókkol, ARSA r fous ókkol, tará 25,000 asé dóro. 25,000 manúicottún ek dinor mazé ek thaim bát háa forer héen hoilé, ARSA r fuainde tin thaim dui thaim bát nohá, ek thaim bát há, ek thaim saá faní há, nasta há, gas gusala há diriya. Tóile 25,000 manúicottún ek dinor mazé ek thaim bát háa foillé hodún soil laibó, agottú yían kiyas goró onorá. 25,000 faba, ekzonolla ek faba, ek faba soil dóro muthé. 25,000 faba zodi ke ek dinor mazé soil lager héen hoilé, e hánar thiañgún añára dinné, mor Ruáingga zati ókkol. Añára onorá ek macor mazé 50 thiañ, 100 thiañ, 200 thiañ diyéri pawar gorí de hodún labbón nodóre hóde, ar fe hoñtté maredde, hou maijjé de hou, o macót thiañ diyé noni, e macót thiañ diyé noni. Ó bái ain, 25,000 manúicottú bát háite hodún thiañ laibó yían hoi faro né tuáñra? Larái gorá bad do, larái to goríbo. Larái goitté uggúa átiyar kiniyóre marité Bangla thiañ 3 lak, 4 lak thiañ, 5 lak thiañ hóssa muthé uggúa átiyar fuçaité. Tóile añára híin diyum tók tará háibo de, añára thiañ didde híin loi tará hái farer né, hái faribó né, yíanor uore añáráttu báfa sinta gorá foribó. Yían óilde añár foóila partor hotá. Ar onoráre hoiyúm de, añárattún muúntu ehónor mazé kurban foóñser gái, ar kúla hál mili 12 din, 13 din asé. 12-13 din iínor mazé añára beggíline fottí uggúa báiyainde Malaysia, Saudi Arabot ar dhoóñr dhoóñr decór mazé zedún añár Ruáingga juan báiyain ókkol asó, murubbi ókkol asó, onorá fottí báiyainde kurban goródde, akika goródde, endilla beci házaror mazé házar asé. Añár nozdikor mazé bedic asé de ítara fottí ekzone goré. Tóile añára endilla gorí nofarí né ki? Aññí di borat akika gorír, ek borat añár góror mazé goillám dóro, ar ek borat añára ARSA r mazé dilam. Kiyá? Añárar ARSA r báiyain héçe 25,000 asé hoódde, taráttu gussó há noforibó? Foribó. Yían añárar mirasi dóil de ítalla. Tóile tarár femili zendin asé uá, tarár biçi fuain kemot Arkanor mazé eri eri ore tará nizor koumor rait tuwábolla far goillé goi de. Tarár femili noháibo. Uggúa femilir mazé de baf nái hoilé honókkiye háiddo dó nosá. Tók de ek faba ek cér gussó dibó, háiddo dó nosá. Tóile añára háiyum ya tará jahadi ókkolor bou fuain bafma nohón. Endilla uggúa hotá aiyé. Endilla óile añáráttu yá ki gorá foribó? Uggúa information hísabe, uggúa biyasana hísabe, uggúa didde onoráre, honó endilla goró héen hoiddé no. Añára yíantu dui dinodde, tin dinodde, kessú murubbi ókkolor hotá yiánor uore bicí hoói aiyér. Yiánor mazé aññí ekkána gorí onoráre hoói saidde ze zettáran faro héttaran kurban goró, akika goró. Añárár freedom fighter ókkoloré do. Beggín no. Tuñí dui borat, tin borat goródde, kintu ek borat do ítararé. Taráttu yó añárár koumolla ham gorédde híanor mazé taráttu dilor mazé cánti aiyé fán. Añárár koume yó taráre saáidde, taráre rakíbolla saáidde hían tará yó buzí fare fán. Ar noóite goilé tará keéngorí buzíbo? Añára háiyum, tará noháibo héen hoilé yián tará hoóde añára de bolazori gorír fán. Tóile aññí ekkán fura Ruáingga zati zennín decór baár kúle dhoóñr dhoóñr decór mazé asó, onoráre aros gorí hoiyúm de, añára honó ekzone sailé nofaijjúm de héen nái, ekzone ek borat kurban yátoba akika añára ARSA re di nofaijjúm de héndilla báiyain ekzonor dóna decór baár kúle. Tóile aññí onoráre e biyasanagán dilam de, fura Ruáingga zatir bútottun zodi ke héndilla dibolla toiyari táko de óile, onorá héndilla añárár Cék Burhán sábor átor mazé di faribá, añárár ARSA freedom fighter ókkolor dhaáin mazé di faribá, akika óite ar héndilla kurban óite, héndilla tarár hañsé di onorá dilor mazé cánti aní faribá. Allar hañsóttu faibá, bólke onorá dui dhoilla, tin dhoilla súa faibá yíanor mazé, jáhedi mujahéd ókkoloré di de, iyér dhoilla dilor mazé kúci aibó. Ar añárár koumor right tuwaibolla, héndilla nizor jan kurban diyóre giyé de zagar mazé añára uggúa sól yátoba uggúa gurur borat kurban diyé de héen hoi, añára dilor mazé cánti zahir gorí faijjúm. Eén óile yián nan onoráttu háçer héen hoilé acá goríyum de aññí fottí uggúa báiyain de héndilla báfi saiyóre onorá ze zettán faro hom thaimor bútore kessú tarár hañsé héndilla foóñsaiba buli aññí aros gorír. Acá gorír de onorá yiánor mazé báfa sinta goríba buli. Lastor ottór mazé ek minit hotá hoiyóre fúrai diyum mor Ruáingga murubbi ókkol, mor bái boinain. Onorá fura Ruáingga zati ze ziyót asó híyontún añárár Abu Ammar sábolla ekkána dua goijjó. Giyói de bosór endilla kurbanor thaimor mazé añárár Abu Ammar sáb añárár hañsé asé. Aziya e bosór kurbanor thaimor mazé añárár Abu Ammar sáb añárár hañsé nái, notáibo. Tóile Alla sailé zendilla bel góli giyói, añdár ói giyói goi, bel uille for din ói zagói, Allaye ek sekendor bútore duniyaré uddá bodoli di fare. Tóile ze Allaye asman de duniyai banaiyóre añára edún manúic rakí faijjí, añárár Háfez Ataulla sábore kiyólla añárár hañsé rakí nofaitto? Enkoi Allar hañsé añára fottí ezzone dua goríyum báiyain. Bicí ocánti lagiyóre onorár motón e hotágan hoilám de. Ó mor Ruáingga zati ókkol, onoráttun hoillar bútore nofurer, endilla Id foóñsar gaidde añáráttu Id aiyé fán nolager. Zennó añárár híñra, añárár híru, aziya bon. Hon hálotor mazé asé uddún añára honó Ruáinggaye hoi nofarí. Allaye añárár Abu Ammar sáb ziyót asé híyan mazé hefazotot rakók. Ar ó Alla, e duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asé, entú zodi ki honó ekzon tuáñr nekkar bonda tákile, e uggúar usila loi roile añárár Abu Ammar sábore halas gorí do. Ar e Ruáingga zatir bútore notákile, e duniyar mazé zedún musolman asé, e musolman iínor bútore uggúa tuáñr fosónor manúic tákile, íbar usila loiyóre añárár Abu Ammar sábore halas gorí do. Ar e duniyar mazé yó notákile, zennó añárár nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, e uggúar duar fúañti añára honó ezzonor duare cámil gorí, añárár nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam usila loile añárár Abu Ammar sábore halas gorí do, hénkoi añára fottí ezzone amin hoó, amin. Ó Allah, añárár Abu Ammar sábore añárar hañsé firai do. Tóile añár bídiyo bídiyo báiyain eddúr ma furai diyum. Añár hóbor sóiya ar fúnoiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.